Cześć, witajcie w pierwszym odcinku dziwnych rzeczy. Pierwsza dziwna rzecz to... Widzicie to? Widzicie to? Tak, dokładnie. A wygląda jak mały krzyżyk z małymi końcówkami tutaj i tutaj. Tak naprawdę to jest jeden wielki krzyż. I tak się dziwnie to upozowało. I to jest naprawdę dziwne. Moglibyśmy zrobić normalny kształt? No bo to jest trochę za duży. O, i teraz wygląda tak bardziej normalnie. Dziwne. Okej. Następna dziwna rzecz jest związana z 3 grzebieniami. Bo kładzie się jeden grzebień, kładzie się drugi grzebień, jeden, drugi i trzeci. I teraz możecie zauważyć w tym małym a chyba, że wystarczy jeden grzebień. Może nie ten, tylko ten. Nie, bo to jakoś tak oszustowsko działało, że... Aha, to na tym musi być. O, i widzicie? Na grzebieniu robi się takie dziwne cienie. Jakby drabina jakaś. O, mógłbym to przyspieszyć. Wow. Mogę być zwolnić. No to jest dziwne też trochę. Ostatnia ciekawostka to ta. Czemu lotka spada zawsze dołem? To znaczy dołem, tak, normalnie. O, zaraz leci. O, a zrzuciłem tak. Może uda mi się to nagrać. Więc chcecie więcej? Piszcie. Nie obcięty po to gdzie.